Ko tēnei mea te Māoritanga he āhua o te tangata. Ki te ako koe ngā tikanga me ngā reo me ngā waiata me ngā karakia, ka puta mai he tangata kaha ki te tū, kaha ki te kōrero, ka ruku koe ki roto i te ao Māori, ka honohono koe ki te taiao, ka tū maia koe mō ngā tāngata o te whenua. Waimarie ahau kua hono au ki tōku Māoritanga me ngā āhua katoa o te ao Māori. Kāore he nui te reo Māori kei te kāinga i te wā e tamariki ana ahau. He Pākehā tōku māmā, he Māori tōku matua, engari kāore ia i tipu ake i te reo Māori. Ko ngā kupu Māori o tōku pāpā, ka nui te pai, pakaru te ping pong. Koinā ngā kupu Māori kei te kāinga. Mehemea kua pakaru, kua whati te mea, pakaru te ping pong boy, oh, kia ora, pakaru te ping pong. Engari, e mihi ana au ki ōku mātua nā rāua te whakaaro ka haere mātou ko ōku tuākana ki te kura tuarua o Hato Paora. Te mea tuatahi o te rā, ka haere ki te whare karakia, waiata ai, karakia ai. Te wā whakatā o te kai o te poupoutanga o te rā, kapa haka, ā, i te pō, kapa haka. Te mahi kapa haka te mea tino nui ki ahau i taua wā. Whai muri i toku haerenga ki Hato Paora, I kati toku kimi i te reo Māori. I nuku au ki Te Waipounamu, kaore au i whai i te reo mai taua wā mō te wā tino roa. Engari, āhua kī taku kete i te reo Māori, i taea e au te whakaako te kapa haka ki roto i ngā kura, i taea e au te whakaako i te reo Māori ki ngā tamariki nohinohi, nō reira i I haere pērā ahau mō ngā tau 20 pea. Ono tau ki muri, i whānau mai taku tama tuatoru, i mōhio ahau pirangi au ki te kōrero i te reo Māori noa iho ki a ia. I hoki au ki te ako te reo, ki te kōrero i te reo Māori ki taku tama. He tino tere ia ki te mau ngā kupu. Ia rā, ia rā ka kōrero Māori ahau ki a ia, ka kōrero te reo Italiano tōna māmā ki a ia, ā, ka kōrero ia te reo Pākehā ki te ao katoa. Engari kei te mārama ia ki ngā, ki ngā reo e toru. Tēnā koe te tuakana. Tēnā koe, kua tae mai au ki te wāhi tika. Ā, nau mai, haere mai. Ngā mihi. Ka pai. Me haere tāua ki te kōrero. Ka pai. Ki ōku nei whakaaro e rua ngā wero, ko te mea tuatahi kāore he tokomaha ngā tāngata kei tēnei wāhi ki te kōrero. Ka kōrero au ki taku tama engari ka whakautu i te reo Pākehā. Ētahi wā mēnā ka kōrero au ki te tangata matatau, ka whakamā ahau, nō te mea kāore au te tino mārama ngā kupu katoa e rere mai ana ki ahau, Nō reira, ētahi wā ka, ka huri ki te reo Pākehā. Nā te whakamā, nō reira, nā te waiata ka puawai te reo. Kia ora e hoa, nau mai, haere mai ki toku wāhi waiata. Ngā mihi, kātahi te wāhi ko tēnei. Āe, me kī ahakoa he iti he pounamu nē? Āe, tērā o ngā kōrero a kuia koro mā. Mā taku tama engari ki ōku nei whakaaro ka taea koe ki te whakatangi. Koia. Ok. Koia. Me jam tāua. Ka pai. He pai te kōrero engari ka whakamā te tangata ki te kōrero he conversation, ā, engari ki te waiata ka rere te reo mai te arero me ngā ngutu me te waha, kua ako ahau he nui ngā kupu mai te waiata. Ahakoa kei te waiata te waiata o ahakoa kei te whakarongo ki te Māori radio station me te reo e rere ana ki roto i te whare, ki ōku nei whakaaro he tino taonga te waiata. Me ako ngā waiata. Ngā waiata o ngā tamariki nohinohi, āe, tīmata pērā, A, E, I, O, U. Me ērā atu mea tino ngāwari, mai tērā ka piki ake ki ngā waiata o te rōpū kapa haka me ērā atu mahi. Mihi aroha mai taku manawa ki te mana whenua e Mihi aroha mai taku manawa ki ngā mata waka e Mihi aroha mai taku manawa ki ngā iwi nō ngā uepa Kua tae mai ki te tautoko i te kaupapa o te wā e He mihi aroha ki a tātou katoa Kia kaha e homa, e titoa kia kaha He mihi aroha ki a tātou katoa Kia kaha e homa, e titoa kia kaha. Ki ahau nei, he, he nui oku mahi kei waho i tenei whenua. Ka haere au me toku motoka ki etahi atu whenua, ki etahi atu wahi o te whenua Aotearoa, waiata ai, whakaako kapa haka ai. Ki te hoki mai au ki tēnei whenua, ko tēnei tōku wāhi ki te tau tōku mauri, ki te piki ake tōku wairua me tōku kaha mō ngā haerenga anō. I te wā ka hoki mai au ki te kāinga, ā, ka haere au ki te tū ki runga i te whenua, ki te mahi ōku mahi meditation, ōku mahi breathing, ōku mahi Qi gong, ōku, ka haere au ki te awa, ki te ruku ki roto i te wai, kia tau te mauri. Tēnei whenua he whenua marino mōku, ko tēnei whenua he whenua ki te piki toku ora. Ko tēnei whenua he tino ataahua mōku, ka noho au ki roto i te taiao. Kia tau te rangimārie. He taonga te reo, he taonga ngā tikanga Māori ki tēnei whenua. He taonga te reo me ngā tikanga Māori ki te ao whānui. Ki te nuku au ki ētahi atu whenua o te ao, ki te mihi ki ngā tangata taketake o ērā atu whenua, he tauira te ao Māori ki a rātou. Nō te mea, kei te kōrero tonu i te reo, he kaha ki te tū mō tō mātou rangatiratanga me te tiaki i te whenua, me ngā wai, ngā awa, me ērā atu mahi. Nō reira, he tauira tātou mō mō rātou. Ko te tūmanako ka kaha tonu te iwi Māori ki te tū mō te rangatiratanga o te whenua, o te tinana hoki. Ko tēnei te tīmatanga. Tōku ake tinana. Nōku tēnei tinana, te kore au e pirangi He mahi kino ki tōku tinana, ka kōrero au tēnā. He pai mōku ki te whakarongo ki ngā tāngata, ngā broadcasters me ērā atu tāngata e kōrero ana i te reo Māori, e mihi atu ana i te reo Māori. He pai hoki mōku ki te whakarongo ki ngā tamariki, ahakoa he mainstream ō rātou kura, kua, kei te piki te reo kei roto i ngā kura katoa mai Te Tai Tokerau ki te tonga. Ahakoa kei te whakahē ētahi tāngata ki te reo Māori, Hei aha tērā? Ā, ētahi wā ka kōrero au ki te tangata, ehara au i te matatau engari me kōrero tonu tāua, o, ka, ka kōrero au, he aha taua kupu, whakamārama mai, he pai mōku ki te kōrero i te reo. Ki ōku nei whakaaro ko te mea nui ki te kimi atu he hoa kōrero. Te nuinga o ngā rā kei tēnei whenua, ka kōrero au ki taku tama noiho, o ki ahau anō. Mm. Nō reira, kimi he hoa hei kōrero. i ia rā, ia rā. Koinā te mea nui.